crocifissa martire e santo mezza lira mio padre e mia madre prego per noi città nuova città nuova vita nuova che bello mia nonna mia era analfabeta ma scuolino bella nonna come ti sai mi parla mia nonna mia sorella e sto succio luce va alla città nuova che c'è un portale che sta lupo stanno a fare l'amore sei suzzosa lufelone non deve entrare in forno e gira e gira niente avevamo e niente abbiamo se sei stata buona non vai su in gelo e se sei stata cattiva non resti sottoterra a fare lufelone era arrivato l'inverno c'è stava un po' freddo crocifillo sciccola zumpava tutto giorna gamba tese tenneva l'utemonia dintli pieta facciva tutti sapevamo qualcosa ma nessuno sapeva tutto dovimo friggio